Shinte kila kahange ko bade minelelo wa telefone wana bosedi ukole mayo ngwana lo tema nakashikelela ka lo phondo nena hanyango otholo manesa ngwana telefone izokholo bosedi eyo bithola na ngwana lazima wo kunwa malako athinga hoilo thula magodilo nakababiye alandia na balengi tham ano genderea na bujumbe wasimulie kaola tayo mba otitolinga otito batosa bano toleo kozela bamlani ompaka keke basani hibako ihaja ugota na koyo hotokila mamno kenere sambale katala hakele odiongo Olo barikiwa mlai Tona kakaji yako na koja utondi otito la bola na konu mana wabatu wana wangaruke Kaola tayo kwemba otito linga otito batosa Sakagana kila mbo Kozela bamlani Usijioni mekuwa nani Oyo kujari bano hotokela mamno kenere sambale katala hakele odiongo yo saira na walo yomba kulu barikiwa welelo ndevi barikiwa mlai tola kakaji yako na koja utondi otito hola bola na konu mana boba hatu wana wa eyane mike hutoho Melona jena kabinele kubatoja wakani taji alene mo Mawoniri awosegi hawa telefane tatwa mlani wezo Ole mayo wanalote mamayo mkanila kere jase sanko mpokero mwenga Yompakia nemke huto mlai Nena jajile kange melona jena kabinele kubatoja wakani Taji alene mo Gobo hiria boselishi Hawa telefane tatwa mlani wezo Ale wana lote mama yo mkanila ngere janse sanko mpokero mwenga Asese jabo batoja lolo Jana komaya kajinaza Telefana lo shinge jilala na kumgesha komanya Abo bafuja lo mamaiko Kusabatonja no Nambona batoja na komaya kajinaza Telefana lo shinge jilala na kumgesha komanya Mamnihono shimbi no hongo sabatonja no Oko ba manesa na kabindelene Nakeselwa nale kobaba wana kumgesha kamalele nale kobatongo no palo kontale o makanisa moji don tegemea ki to nombele upanga kila wena kakabi wangane kaja hawelelo na mawonelo aba mama ye bangwa manesa nalimo na wana majebele pamoja no wana mbelele pamoja no wana kiregeta mama ye lolo bangwa manesa abe nabo pamoja no wana Johnny otale mwana telefone ke jama kono na buye zitori anzomba olo eto kwa eto mamera ke yomba kama mnuno wana mete kakale kahanya kabetoki no lo weto kirwe muhule kahanyi wasangala
Kachama kundi okapambo kewiti poshika kobotare manesa. Yomba kaotola shimwana telefa. Otola mwana telefa. Kejama kono anja kujana le mala ye. Ansomba. Okagagete mwana telefa na anja kujana le mala. Amamno. Omwana mete kakale kahanya kabetogwi. Nolongwe toki wenguhule kahanyi wasangala. Kachama kundi okapambo kewiti poshika kobotare manesa. Maneke kekakeki wabuweza tuwabu. Mayola kakokole la utito bachango sanengela. Kekaya mayo jideshini wakwejiwe. Otola pati okotorwa kubademi. Noka okumile mahayo kobanukayi. Kawa solo mwachimwe ngofu mahabakosha habachiro batimelaka. Ise olange atotuma meronekene. Kaya kechiza tokanye kotorwa. Ompaka nakosombela shimayo. Nakosombela mayo laka kokolela otito bachango sanengela. Kaya mayo jiteshimi wange wakolelela kutorwa kete. Otola pati ukotorwa kubatemi. Noka ofumile mahayo kobanukayi. Kawa solo mwachimwe ngofu mahabakosha habachiro batimelaka. Nise olange atotuma meronekene. Kaya kechiza tokanye kotorwa. Ewakola yena komkeshe jamoba. Osata awana telefa lumwabe namo. Shingwihizile kamde hoi. Mana johonkanela chisomba. Ale mona odelo mwanalo shinge. Pamoja no hogo mwanalo shinge no mempo mwanalo shinge. No hola lolo. Pangwana telefa pyabe no wana kubasomaga. Pamoja no kangwa no mwanalo baga. Nabalomboye bantojiro manesa. Mwana telefa. Tenabo kange kubatoja. Namajeshi. Nakalombe na masamba. Kubotana miko. Semwatele paniserwa masayu. Nalekesha. Kole mayo chongwa nalotema. Kole nalobango. Atola shomanesa. Lelo tominele. Itola nangwana lazima. Kahange kobazunaye bangwa bwana harusi. Alemo no kaganda nolose antemyo mwana roshinge. Pamoja no jolo mwana roshinge no marietu mwana roshinge. Bazunaye pye bangwa manesa. Pamoja no tangi. Alemo nalobenza mwana bohimela pamoja no demeji. Ale babona bali bahalini muri ankulobo. Mbasha studio. Pamoja no shimpilolo. Bazunaye pyabe na wongwa bwana harusi. Atinga gahoiro tulama koliro. Aloni sonko. Yenda omwana madengo. Kimba kilolo. Bana bangwa manesa na le babona hangaha. Bahela kagete bahela gampaka bihela. Ale mano mayo mwana mazuri pamoja no mwana lotema. No mwana mabula. No mwana lokalila no mwana nhenganija. Pamoja no mwana lokwasha. Bani na bangwa manesa lorwabe nabo. No mwana John. Tagajaga. Akubone lulunze nkoko kifinga. Mlihali bakikulu. Mlihali bazehe. Ale mano masolozo mwana lopembela. Pamoja nonko mwana rusangi. Alimo na charia. Nonko mwana galima. Nonko balolo mwana saida. Nonko mwana lufa. Alimo na saizi. Mwana materemki. Uto babona gabula abake.
Usosi mwana Paulo alimo na Chelehani Uchelehani mwana Kase nolo shinge gete oya halo shinge lo shingo mwana Boseri ila na ditebela hale Chelehani nonko mwana Wundala pamoja no mwana Seleri mwana Shigela Ogabi Sololo mwana Makenza pamoja nonke oko mwana Gisenza bashabiki bangwalo tula magolilo ale watele fahange bashabiki bano mwana Boseri legela kinale kinyi ntela hene baba hahange bazehe alimo numa sololo mwana Bumbuku nonke oko mwana Badiri pamoja na Sawaka nolo somisha ukasema lolo mwana Mademelo nonke oko mwana Boseri alimo na Luhaga nonke oko mwana Samweli pamoja omanta walolo mwana Jiganza mwana Jinasa wizokoro Boseri alimo na Hoga mwana Kasema nonke oko lolo mwana Ndama hema alini molini pamoja no matoka mwana Kasema nonke oko mwana Masanja afa melwa hanalibo na igabipe ange mwana Holoshi Sagajaga uya hahange Majingwa mwana Njucho bale nonke lolo mwana Jirunga abangiri mwana Boza nonke mwana Lubisa tule pamoja twahalini molini leshi pamoja noke ja Salum bale nonke mwana Matiasi no mayo lolo mwana Malendeja pamoja na nani Amasonga sho mwana Nzela Imerion Shabiki mwana tula magolilo ale nonke lolo mwana Daudi pamoja no mwana Luhende mwana Paulo tule mwatele fashilolo mwana Boseri oya Samweli sho mwana Lukelesha pamoja no mpijo mwana Lukelesha Ombugu mwana Kapita bale chenja pamoja no Mbaule tule mwatele fabashabiki bane no Simoni lolo widoka shaho amwando akona ba alimo na Lutonja sho mwana Makeja onge nalimo na Masazela nawe mwana Makeja pamoja no Lotamlo mwana Makeja no Gisenzo mwana Makeja ole mwatelefa ole Kimpelagi mwana Mpenda lulu umwimingashi bazehebi gongori lya Kifinga pamoja lulu no Shijo mwana Kapohu ale shabiki wane sho Lukendeka sho mwana Shija ale layela yahe yakalambanzi teo kabisirwe makosha ganziku bikwake koi shabiki one Ojilo ya lulu mwana Masuru bebe Masanja mwana Korofu mwajigo onsamba lulu mtu Kuroko disendi dailege taimaga makini pamoja no Chiriba lulu mwana Mwiminga tugwa hamwa kukoyoshi Twiza kukapokela lulwaga mamiyo Twiza kumpokela umamiyo pamoja nuka bisololo mwana Makenza bashabiki bamwalo tula magolilo Ozengo lulu mwana Jose omwizo kolombeleleshi pamoja nonke woku mwana Emanu mwana Ngwandu egela jahalini molinili pamoja nonkuba mwana Lesha olumwa nalo tula magolilo
pamoja nonke okolulu umwana masele umwana yonzu nayo ngoma nesa. Come on, tola kitaji uya hangwa na masanja unkeo nyama ando ngwiba na ongwa manesa lulu ngwene egela jahali ni moja mwana wimwe domba kela kilulu mwana lazima boma konwa abili bomoyo kumo dominela kilulu bana jifinga engwe bashabiki bane keya nengweri sukumane takama etegele kagiri mpariangwa manesa bebe nzaminione zengo mwana Josefu opimbyo mwana mwini ngomna tunduru alimo na siantemi mwana loshinge bebe siantemi mwana loshinge agotogirwe nkwengwa fute agukujije ilo damanile alimo na mapembe ganze kwa mwana loshinge. Hey, kamoja na nani no Juma ujuma shungwa na kijongo jiongoko alimo na hangi na Juma ulululenga ni jango mungwano wana sahani chilaga alimo na sea useashi mungwana jisando ngizukuro mloki ole kimba lerwa hatoho egela ganshapi gione na jisambo gete hebe zenze wana mwini ngomna tundu ikwake koi shapi kione echilole lake ngoma ya walo tulama kolilo nempaka nalitanwa nalengelela pamoja no Baraka umnawipanga shongwa na Charles ondemi onwa chino wana jinyage pamoja no loshinde konzu naone lelo hange yabatoja nayo pokela mwenga mwa telefoni na buseri wondama